combatir de otra forma que con el gran odio. Hermes, esta era la día viene de demencia, lluvia temporal, apocalipsis, ¿verdad? Pero no hay que preocuparse, porque es igual, pues, hasta el último minuto vamos a estar disfrutando de lo que nos gusta. Ojalá, ¿no? Y no siempre que tengamos como personas, ¿cuánto claro que es? Incluso conocemos una tonta idea. Y de todo. Pero en materia de rock and roll,